Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, аҳәаа нырцәынтәи зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахьчара иааз арԥарцәа рахьтә иҟоуп иҭахақәаз. Ҳтәылаҿы Аиааира 30 шықәса ахыҵра амш ныҳәа ду аназгәарҭо аламҭалазы урҭ рҭаацәа ргәи рылаӷырӡи еилаҵәо, рыхшара гәыблыла измадоу рџьынџьдгьыл иаҭааит, рыуаажәлар ргәырӷьара рыцеиҩыршарц. Ара аибашьра анцоз ҳхәыҷқәа ҳзаанымкылаӡеит, иааит, ара иааит. Иахьааиз, зыԥсынҵры ҵәыз рыԥсы ақәырҵеит, аԥсынҵры змаз иаанхеит. Ҳаргьы, ҳхәыҷы даныԥсы, иаб даан, аԥхьа ианшьа дааит, уи ишьҭахьала, иаб даан дцеит. Сара ҩышықәса рышьҭахь иабгьы саргьы ҳаан, инышәынҭра ааҳҵеит, инышәынҭра ҳнапала иҟаҳҵап ҳҳәан, инышәынҭра ааҳҵеит. Кәазба Ведаҭ ианцо. Ҳгәы азыблуан, аха ара ацара аҟаӡамызт, амҩақәа ныхтәы зегьы аауа ицо ианалага, са сыҷкәынгьы цәгьа арахь аара иҭахын. Иԥсынҵры ара, инышә напы ара иҟазаарын. Қьышьгьы иҵегьы дыбзаны, иҵегьы ԥышьак ҟамлаӡакәа, зегьы ҳаибабо, ҳаиҭанеиааиуа ҳаҟандаз. Инегьөл Сеиуа Ԥсҭҟарданыԥҳа. Аргәын Зафер ара еибашьразы ҳәа даан. Ара дынхагәышьеит, иԥсра ара инхеит, инышә напы ара акәын. Ҳнапагьы анҵам, еибашьра аамлакәа абзиара азыҳәан ҳаиҭанеиааиндаз, аха иан рыцҳа абра даан даннеи дычмазаҩхан, аиарҭа дамоуп. Зафер сара сахьшьаԥа иакәын, иан лҳәеит, сахьшьа, сара сызцаӡом, бара бызцозар, лҳәан, сара саарышьҭит. Рахраҭ бзиахааит, ҳанцәа уахь иаау бзиала иалимхааит уахь ицаз, иаанхазгьы уажәы нахыс абзиара шәзааиҵааит изегьы. Ара ҳаԥсноуп, ҳабдуцәа, ҳандуцәа ахьыҟазоуп, иахьызоуп. Сара уажәы знык сааит. Ҳанцәа иаҳзиҳәар есқьынагьы саара сҭахуп, абзиара азыҳәан ҳааиааит. Аибашьраҿы иҭахаз Аԥсны афырхацәа Баҳадыр Абахәбеи Ефқан Цыбеи раҳәшьцәа Аԥсны рыҟазаара акырӡа иеигәырӷьоит, аха убри аан ргәы иҭоу рҿы ирзарҳәом. Ababa Bahadır'ın kız kardeşiyim. Аԥсныҟа уажәаԥхьагьы саахьан, ара инхо сыуаажәлар иҳақәырҵо апату сгәы иԥхаӡа иҭоуп. Ҳашьцәа рҩызцәеи дареи рхы-рыԥсы зқәырҵаз Аԥсны ԥшӡа наунагӡа иахашәыршәырлааит аԥсуа ибираҟ. Аԥсны наӡаӡа ахақәиҭра амазааит. Ҭырқәтәылантәи Аԥсны Аиааира 30 шықәса ахыҵра ихалаирхәырц дааит зашьа Ҳанифи Егожь аибашьраҿы иҭахаз Муса Егожь. Ара сеишьа дахьҭахаз, аидгыларазы салаԥшып ҳәа сааит ҳәа, иҟоу аԥсуа жәлар збап ҳәа, сеишьа дахьышьҭоу збап, ауаажәлар абра излагылоу салагалап ҳәа сааит. Ааразгьы ҳгәы хат-хатуа амҩа ҳахьынӡақәызгьы, зны ҳнеин дызҳәуа убыс ҳааит. Ҳгәырӷьа ҳхы иҭаӡом, ҳгәаӷьгьы ҳхы иҭыҵуам, аха аҩбагьы еилаҳкӡап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Ҳааит аиааиразы ҳәа, ҳагәгьы дара ибылуеит Аԥсназы ҳәа. Иахьазы ҳәа цәгьа ҳагәы ҳашьны ҳаҟоуп, иаҳгәалашәоит иҭахақәаз, аха ҳаигәырӷьоит, ибзианы Аԥсны ҳгеит. Шьҭа убас иаҳҳәо ҳаздырам. Абзиарақәа ҳҳәар ҳҭахуп, аха ҳагәгьы маҷк абас иҳахьуеит. Ҳџьынџьуаа зегьы еицҿакны иазгәарҭоит рыхнышьнак еиҩызцәаз аишьцәа рхылҵ рыԥсадгьыл Аԥсны ԥшӡа еиднакыларц.